Mi ma mi adeba eyi nyisoa ke Colorado wɔ le fia kotɔa mi va de ɖe fie. Mi gblẽ kaka be vɔ alo. Hɛ ko le kpese ko le esoko kpesea mi gblẽ be nye donc eya adeba ba avantage me alo. Hɛ fifia eya ɖe mu le yi adeba ba avantage me donc ami ŋɖo la gblẽa. Awo, Ne adeba ya donc adeba ya ɖo droit la ɖi gbɔ amewu ela te gblɔ désordre so ŋuti la bo poto me ne kaka se na so ela te gblɔ be nu aha nu so rabi kaka be dza la avion me mi ŋɖo la gblɔ ɖe kpo vɔ ano da adeba be photo ko le ba eta ɖe ha tome le ti kɔnta ne fu le entraînement nyuie ɖea adeba mi le ɖi gbɔ ye vɔ ya mi ɖi na gbɔ ame o. Nene o, nene o. Okpɔ ɖe, enu anyi bena Adebayo le ɖigbɔ amewo alo. Mi tasi amewo ne wɔnua ɖeviwo miabe viwo le kame, miabe viwo ɖeviwo le kpɔ nuwo keke. Enu yiwo ke mi ke mi le fifia, mi gba trɔ le créer problème gbɔ quoi. Mi gba trɔ le créer problème gbɔ. Enu ke nyam le gblɔ wɔn quoi. Mi gba trɔ le créer problème gbɔ. Enu ke ko le sɔ nuwo keke sɔ le da ɖe fia. Tasi amewo kpɔ be amewo tsã la te wɔe ma. Ye ŋutɔ ne wɔe. Ne ŋte wɔe wa ça veut dire que woame evea bon wole wɔ pique ne woanɔ nɔ Adebayo wɔ pique ne ewɔ ɖeke ɖeke. Donc mi tasi quoi. Ke mi gba sɔ da ɖe fie ɖeke ele si gbe bena mi gba trɔ le créer problème ɖo problème dzi quoi. Wosɔ esi sɔ le kɔ sɔ le kɔ ɖo dzi quoi. Ele gba trɔ le zo kpe nyɔ. Efifia nyisɔa gogoligo nyisɔa akla nyisɔa Adebayo nyisɔa fifia miabe artiste alors que miabe artiste ŋutɔ le ke amewo ŋutɔ le légende wo le Togo gake mi se be aze koko vivi na zɔame le ka dzi kpɔ gake mi se be King Mesa tite zɔame ɖe kpɔ aze koko vivi na mi nya be enua star gã ɖe be nyi le Togoa mi se be zɔame ɖe kpɔa hein va nyisɔa Baby Harry, Harry, oui. Harry. Okparo ko lo pompo le fie ya. Oui. Le na mo be ezan bena o se ba me a ore pe quoi. Ve gble na deba. Ne o do chance be le live me are. Ve tourner be désordre ke be lo be nyo be se King Mesa va zo me kpɔ ma. Aze koko wina nu ko ntɔ cité are. Ve gble ne cha bena de. Est-ce que désordre wa ke be va le wa be amewo de ko wene kpɔ ma. Si be Mia mi le kpɔ be mia mi le kpɔ be le wɔ désordre. Awola, si be de ke o te do courage va le gble le fie are. O la te ve gblɔ même chose le funu parce que Mia mi le kpɔ be mia mi le kpɔ be le wɔ désordre ɖo enu ke mi le gblɔ ya enu ke wo le gblɔ wa ne etsa va sɔ gba trɔ va le zu wa ɔkpɔa etsa gba va sɔ gba ele gba trɔ va gblɔ nya bu enua mi le ya vɔ gbe ɖo. Est-ce que c'est la première fois? E va gblɔ va yi alo m se ya. Ŋutɔ gblɔ sa be òun kpɔ amea kpɔ òun kpe mi mi do go kpɔ ba enu ke wo le gblɔ E kpɔ nkpɔa ke ŋgbɔ etsa va gblɔ mama du tɔ na ma. Nkpɔ nkpɔ. Donc ah, bon, fifia ɖe enu ko gblɔ le fie. Mbe ok, y a pas de problème. Be trɔ va gblɔ ne tsã le funua donc c'est devenu problème. Sinon nya nye ŋkpɔ enua mi nɔ. Mbe na de ve gblɔ ne tsã le funu la. Bon, Henri, donc on tsa te gblɔa. Mbe da de ko sɔ sujet va fie ɖeke esɔ ame kutsa la gba va agba sɔ sujet va enua mi le ya vɔ gbe ɖo ɖeviwo le kpɔ mi jeunes le kpɔ mi. Henri, Henri. Oui. Enu ko gblɔ nam le fia, j'ai accepté. On a mauvais exemple kwetɔ. Est-ce que autour la TV gblɔ ne tsã le funu ne si panel la? Nke ya gblɔ ne fia. Tɔgbi ba vuvu mi tsi ɖeka kpli la. Pombo, Mɔɖɔ pombo, kue la. pombo. Ari mɔɖɔ ku lɔlɔ lumea. Lɔlɔ tuku bɔ tumea. Mele lome. Alɔ lumea mɔnya. Mɔnya. Eyi kala bɔ vuvu afu kwa mɔnya. Asia. Mɔɖɔ kue lo. Ano agba. Nyem nya Adebayo be fan. Ari bɔ gbɔdɔ. Je suis pas fan d'Adebayo. Ayi ma me si la. Eyi kala bɔ vuvu afu kwa nye tɔ wonya bɔ lɔlɔ lumea. Ne wala va aƒe me. Ame me wu ama mɔdza wu gbɔgbɔ kpɔ ɖe gbe ya vɔlu jɔ gbɔ la nɔ afi ya la va mia ɖu fa. Asia. Eva mia ɖu ɖe tu ɖe nu nyui ɖe kwa la abu ta mia fi ke la me lo kwa mi ma ke atrɔa. Asia. Adɔ wɔ ame ye na ba ame sia wa ŋu anyateƒe kpɔ wɔ ato akpa mɔdza wu wɔ ma. Egbɔ gbogbo na vɔdzuwo gbe ya ne wɔ ko na va aƒe me. Na va ma. Ne ba wo ma wa na va mia nɔ fi mia ŋu srɔ̃ mia ka se la sia. Asia. Kwale. Aba la dzesi Adebayo le kpɔ ɖevi ko le ŋuti le dzesi wa. La dzesi a suka wɔ ma suka kple tɔwo keke ya. Nya be tsa amewo le ŋutia. Ntɔlɔ bena kɔkɔku nɔ concentré. Ayi ma agwa dɔwɔ mi agbɔgblɔ be ɖe nkata wa le va si live ma ye bɔ dzi be agblɔ be ɖe amea ŋutɔ tsɔ sɔ amewo yi ke yi bɔlu ʋutɔ yi le be woantɔ ne wia esɔ be nya kɔ na ɖevi ɖewo tsɔ le afi ma le ʋuʋu nye wonya be le kpɔ afi ma o. Le kpɔ afi ma. Le nya ma. Bon, Henri, Oui. comme vous le lomé, on le pas vérité avec toi pas. Bon, Ava mia ɖu vɔdu ɖe mɔdza wu gbɔ va aƒe me la. Enu ko gblɔ le fia, hein, mbe trɔ va gblɔ le funu avɔa, on te le accepté be eh be la te va gblɔ. Donc ah, déjà, Nyem le to akpa o. C'est que enu ko mi le gblɔ esɔ ame ala gblɔ be ɖeke esɔ ame ala gblɔ ɖeke. Nke mi le fiɔ jeune wo. Jeune wo. Quelle fiɔ jeune ma, mi bla mi ntone jeune bo no va si wa be caméra va no kpɔ le fi. Ne jeune de enya be na ne jeune de nya be na de. Tɔgbe kpesia ne si live a ye ŋkpla la ŋɖe kpe oa ne bloquer compte am nye ŋdza ba to be putu amo ɖe. Esɔ fifi aɖe la gba tite la gba zɔn Adebayo. Esɔ ame la tite la zɔn agla. Enu ka Adebayo le wua ɖe nu nyuie be le wua. Ye ma la. Etsa sɔ ɖe nyaba ɖevi bo la la ma titɔ kama la amewo suma. Kebe zɔn amewoa ye nu nyuie kebe wɔwa. Amewoa ne kpankɔe. Efi awo ɖe est-ce que tu as la dimi le ne ɖe ke m le dzi be míado nu nyamoa ne yɔ Adebayo le ne yɔ amewo le téléphone ba gblɔ nyawo kebe le tant que me kebe gblɔ réseau a dzi kpoa enuwo sia ne la. Ɔsɛ gɔme. Miawo ble o, miawo ble o, miawo ble o. Ah, ok, mi se. Ne miawo ble o, miawo ble o. Parce que ari alo tsɔ o tsi adzi le ɖu fufui le funu ye ma. Oh, nya nye m besoin le, m besoin Ah, le. ok. Parce que artiste Ari artiste le na ɖu va fufui aƒeme le. le sia. Menya menya gbɔ gbogbo ɖe gbea na va aƒeme le sia. Ok. Nya ma Bah, trɔ invité kɔ kɔ. merci Henri. Zola Sogbea. Gbedzi Hein? da ɖe wo ƒe. Ewɔ Ok. mia la dɔme. Bah, miabe artiste ɖeka eya artiste ɖeka ke le Togo ke yɔna concert gratuit. Ŋutɔ la sɔ be ŋu va la dzami ɖo me kpetɔ la va concert la gratuitement. Eɖeka ke le Togo ya. Donc Zola Katanga in the place. Let's go. Ɖevi comme enfant, quelques me souris, nouveau dynastie amewo le mia me. Il y a toujours de la place ici, je peux m'asseoir côté Kumbe. Flonye sese na si be denja, mi se hanya obligé mi do la so densa. Because elle si be adansi avec moi ma puissance, je suis critiqué. Nyabe nyagblɔgbɔ kpata le si be bena critiqué, hanya daba no mu mi si be bena tike va ri mi so mo gbɔ me le kpate stoppé. Inshallah Togo be show business ami dza kpɔ gome le me concert ɖo keke mi da participer Kumbe. Ɖevi yeye ɖe va mia gbɔ mi xɔe, il s'appelle Zola N-Boy e mi xɔe e mi xɔe e mi pa no bo ɖo si mara fɔ ka ye va ɖo mi pa no bo no vra Zola dans le temps va ɖo mi to nɔnɔ dze me la gboŋvi agbalẽ tra me la ega ne va madogba na tɔnyewoe ne boto nye kpɔ ma ba nɔ ko nu nyuie ɖe ale zi kere ke zi keke kere ke zi keke ale zi kere ke zi keke mi pa no bo ɖo si mara fɔ ka ye va ɖo mi pa no bo no vra Zola dans le temps va ɖo mi to nɔnɔ dze me la. Bon, Ouais. ke wa. Ewa awo kpɔ bɔ ewa wɔ nu ya na mi wa wɔ nu ya na mi ee entrée en matière fi ya miato miaso fie. Le poète de l'été que j'ai été vu monter qui m'a opté, le temps m'a dépassé, ma plume s'est révoltée, ma mère a tant pleuré, mes amis se sont espacés. Mais ce n'est pas aussi grave si le temps menace, on va aussi se retirer pour éviter d'entrer dans la nasse. Gogo do gogo rona mu de agoba mone go mago mapo koko mia go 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 mia dogo mia to ago mia go mia do ago ko ago mia do asan mia do asan azan gogoligo zan gogoligo zan gogoligo zan botobi shoko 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 ele potele tele tele ɖevi ɖe nɔ miabe kɔme miabe axɔ be ŋgbe dome eva na gbɔnye le axome mi wɔna fefe le kɔme mi gblẽna le agbleme to gbeme yi axome le peɖo megbe le axo ɖe me le lome ɖevi ya ba li me le gɛgɛɖɛgɛ eba li me ŋgbe dome gbe haba me boto ele boto boto kɔe ami ɖeɖe yoyo le zɔ kɔe kɔe ami ɖeɖe yoyo ega le kɔ ega be nyi kɔ eso fia du me eso fia du me ɖe ye be le ye be tɔ ɖeɖe sanu gblɔ sɔn ɖeɖe be nya nam ɖeɖe susu nye nɔna sege sege me so gbe ke gbe ye mu kpɔ o ɖeɖe edzinye le ku sengble sengble. Oui, C'est ale pourquoi mbɛ de temps en temps. Zola slamo le wo alo eha jaji. Awo afunu am wɔ slam nɔ ero. Eh om jina ha. Yabo artiste slameur onye alo artiste chanteur onye. Oh, nya rappeur slameur mi. Rappeur eh rap ɖeka kpa Aba. la do. Ara ba ba ba. O rap ɖeka. Mo jaji ha. No ji ha wo mo jaji ha. Asia. Ok, La o rap plus de ɖeka ne bourgeois. ma Hein? o rap ɖeka ne ma jo. Parce que mdo nubu ja ke wa wa. Ouais, la cocaïne, Salama, Jamaïcain, Koba Johnson, hasta la vista, on tient toujours prêt pour passer à l'attaque. Fuck les bâtards, passe-moi la coque, je la fume à la chicha, il est dopé comme la vie de Luca. Putain, putain de cartel, on fait bien le règle dans la zone, jamais tout ce qui fout le bordel, beat, cocaïne, cocaïne. Après quelques grammes, j'hallucine. On prépare la top, caséine. Mais quelle erreur est-il, j'hallucine. La nezo sous contrôle, big up à la mi face, on verra à l'égal le bénéfice à ma gauche avec moi, ce qu'on la chatte à la bêta, de la conclusion, ma table, ma chère, conclu fort à ma tête, bêta. Je suis droit du ghetto, le sang n'est pas mon genre, j'ai grandi ciment, oh, merde, oh là là, le bénéfice, number one, en attaque, les machines est lancée sur mes alcools, toujours prêt pour passer. Affaire dans mon dos, mais j'ai des rêves dynamiques, beats, cocaïna, cocaïna. Ok, merci, merci, l'artiste chanteur Zola Katanga in another place. Adwa. Ok, merci, bye bye Zola. Dina be ma dina ya. Aka ko dina ma di ya, ha wa ni dina o. Nya be o le di quoi. Eh? Ok, Ezare Zola. Ah, bah. Merci beaucoup. Ah, hajitɔ ɔdu a. Agala ji nya ma jɛ ma jɛ wa se. Aji, Oui. Yeah. Jira ha. Hajitɔ wo yue. Hajitɔ wo yue. Evo Jira, Jira, 30 secondes pour nous. Aha. Anyo, awa. Abo jara wa shigba. Abi mi wa shigba fo ka wi wa jira. Ayi. Awi, ago, mi wa shigba fu la. Yeba. Mi no shi da ba. Aba kataga la ba, fu la la fu ba. Ah. Manyango seda. Aba siama kakala trota ba manyango seda. Bye ba. Ba ha ba. Ewa, ewa. Ma ha ba. Ah, wi ka wani wa fio de ya wa yi wa rap wa mo ko la. Mi ja Africa ba ha ye gbo mi la. Azia. Manyango seda. Ama siama la fwa shi pa ba manyango. Mai ba. Mo tro gbe ba ba mo ba ha ji to wo gbe. Atogo egble azia ɖeviwo keke wa zu adzitɔ wa mi zubɔtɔ ɖevia na mi se atogo atogo keke dua keke egble mi se. Ok. Merci. Bon. Ntora mi be ape live nya à la fin mi ya Pomposo Ferdinand Etenji par rapport à nouvelle que va le joa. A débat toi, j'en ai fini. Il y a me à 100 non les filles. Bon, mais que Allô? Oui, Enyana. Oui, Anna. Oui, C'est vous. c'est bon. Oui, ça va. J'espère pour fournir. Mfanyole. Enyali mbe maki gblɔva. Bon, ma gbe kongbe ayi enya dzi. Eh, vas-y. Nusuvi ɖe ke wɔ vidéo le Côte d'Ivoire be ŋɖe aɖe ke wobe va ku wobe wokpɔe le xɔ me kuku nyisɔa. Nyemnyɔ bena ebe famille wo be wole ŋlɔ nu nɔ ne yewoava gblɔ nya yi fie ne mia Pomposo Quinet tɔ ŋuti ɖe ke wole bli amewo le Lomé wole kplɔ yi Côte d'Ivoire wole wu wo kɔetɔwoa. Voilà, je pense que bena womele kpɔ ebe message wo na xɔ wo ne woava Pomposo Quinet ŋuti parce que wole wu amewo quoi. Nusuviwo nu ke hiã la ko voa wowui nyisɔ da ɖe chambre d'hôtel ɖe ye ba gbe gu nene. Donc je pense que ne ke edzoa ke bon nye mele wɔ politique o va ne edzoa ke nyɔ ye gouvernement ke dza dzoa ɖo nyuie ɖoa ame ɖe ma to le dzoa me la be la be dzi eɖokui le dzu ta ye wola va wui da ɖe afi ɖe o. Donc eye ŋbe ma gblɔ. Nɔ gouvernement mi le kuku ne kpɔ nene be nya gbɔ. Wone dze agbagba ale Quinet tɔwo parce que wole wɔ victime wole wɔ victime gbogbo ɖe le wɔ amewo ke womele gblɔ oa. Ye ne woatsɔ dzra dzoa ɖoa, nye ka ɖe ŋuti be Togotɔ ɖe la da tsi ebe activité alo ebe gake be kpɔ le Lomea ava dze gbe ebe la va nyi ku nɛ. Donc ye ŋbe ma gblɔ nɔ. Donc ne woakpɔ message wo me ebe famille wo be wole ŋlɔ nu nɔ. Bon, numéro, ouais, numéro, elle est quoi? Bon, mais, bon. Ah, wobe mu wole ŋlɔ nɔ le TikTok dzi. Donc TikTok dzi. Bon. Ado ŋuti na yewo ne yewoava No, gblɔ do abe nu ke numéro, woagblɔ. ouais, sɔrɔ ɖam le message me. Ah, ok. Enyo. Sɔrɔ ɖam le WhatsApp nye France be WhatsApp nye. Ok. Eye mbe ma va gblɔ. Eye Ok. dzali. Merci. Bon. Ok. Ok. Bonjour, Carl. Capitaine, respect. Ouais. Eh, Carl Badivia. Ok. Ah, on va prendre des biens. Ok, miato. Nyam kpɔ enia message ya mkpɔ le Ferdinand be page Facebook dzi alternative. Voilà, 2 secondes. Obo da gblɔ Ferdinand Ayité be nya Gohou Junior aɖi. Woa ŋutɔ woatɔ kpo ɖe dzi le lua me. Ferdinand Ayité, c'est pour les Togolais. Ko da gblɔ Ferdinand Ayité Opudu ɖi. Après ava be ya publicité. Ame ɖe kpe ŋutɔ va yi aƒe nu wò na ame ɖe ko. Ame tafutɔ ke mía mi nyi le lua me wa. Ferdinand Ayité, c'est un Togolais. Obo oda wu amea. Ko da kɔkɔ la gblɔ Opudu ɖi. Opudu ɖi mi kpɔ agbe ɖe sa mi le lua me dza wa. Oda nua ɖeka ole ɖi satɔ afi ɖe kpe ɖe kuku. Wobe Togo ne nyo ne miava gbe me va ƒo gbe. Ole funu anyanyra ɖe nenea si gbe kɔ gbɔ mi nene. Kpɔ gɔglɔ ɖe ɖa. Awa aɖe kuku la, aɖe kuku kpo to nue la, aɖe kuku la. Sia. Esu nɛ woa ŋutɔ le funua ɖe womia bena ɖe amewo la wɔe na yewo kɔa. Karl. Hypocrite ɖeɖe yewo nyi kɔa. Oh, Karl. Hypocrite kpɔtɛkpɔtɛ aɖe eye wonyi. Fia. Si dza akpolo si la, aɖe kuku ye mi sia. Ŋdɔgbe tutuma tɔgbe be ŋdɔgbe. Ouais. Oui, David. Wokɔ me dogbe lo. Ama David le fɔ ɖe ma. Fɔnyɔ ɖe la gbɔwa ɖe. Ale bɔ fɔ la, ale ke aƒedo afɔa, ɖeviwo fɔa. Ɖevi ame sia ame fɔnyɔ ɖe. Kalito. Ŋdɔgbe Kalito Togo Renaissance. Ok. Bon. Tɔgbevi. Oui. Okpa bɔ, okpa le dɔmɛ. Oh, le congé mto na we. Ah, ok. 2 semaines. Mais bon, rendez-vous ɖo le ŋutinye kpata ŋutɔ nya no fɔ ya o la be ɔɖewo kaka la gbɔ kɔa. Ok. Bon, matin a ye ntsa kpɔ nua le Ferdinand be page Facebook dzi. Be nene deux Français, journalistes français, ont été arrêtés au nord du Togo. Donc, Faure Gnassingbé ŋutɔ le piloté et affaire wa personnellement. Donc, apparemment, parce que, m'le apparemment, parce que n'y maîtriser sujet. Ferdinand Ntodiato, ce soir à 20h du Togo. Ntola va la trova konyantinami. Parce que, enu ke nya mjado point de di le fi enyi nya pe sorti ya ke ndi ma gblɔ nya so nu ya ntia le nyi be. C'est le fait que ben on le dit là troqué. C'est-à-dire là on échange. Kudo eni a journaliste français ko lea. Obe wa doli parce que Faure Gnassingbé le bio eni a Ferdinand be extradition. Be edola so Ferdinand Sodola ye le Togo a Kengwela libéré deux journalistes français, hein. Et nous Kena, on va les mettre point de côté, hein, enti. Parce que Ferdinand, ntona mi be Ferdinand me kebe nyina mi le Togo a amene be yimi ndo la négliger gbelo. Parce que Ferdinand nabe minya et nous kento le jo le Togo a. Nya à l'époque me suivre na Ferdinand, honnêtement, car me nous on va tourner, je m'intéresse pas du tout à la politique. Ah mais c'est amenya. Eh ben nous on va tourner à peine nous on connaît rorolo, il y a de cela 5 ans. On connaît voir amom suna gbotchan si bereke fi voir, on va les grands, on va les ouais vivre, on va les dire. Ne egbe par exemple là, on va djebe ndodia, je vois 500, 600 connectés quoi bon je défile. Voilà, et nous là que ma pas 2000, 3000. Je défile parce que je m'intéressais pas du tout à la politique. Donc, yim kenya msena avait fait dina été quoi je m'intéressais pas du tout. Voilà Fifi, un an et qui va s'intéresser ne noir que toi, je vois que mais le gars ma me de pe que mi la banni alors mi la négligé quoi. Parce que miato Ferdinand, aux yeux de Faure Gnassingbé, Ferdinand, c'est un homme à abattre. Parce que tous les dimanches, dossier au Québec de NATO, et non, on le dit là, blé, on le dit là, anéantir. On le dit là, blé. Donc, Egbe, Ferdinand et Ogbale dit là, sont dans les coups de deux Français. Bien imaginer. Américain, obola libéré ame ame ve d'Américain. Anyama Américain, elle est très importante. Ferdinand, elle est très important. Ne Faure Gnassingbé. Parce que nyabena Ferdinand nous kobe de natoa, c'est bombe atomique. Yebe de na nous ke on a le nous blême. Ye on a nous blême dans l'ombre. Ye Ferdinand va de nato au grand jour. Ne Ferdinand nous kobe gblona. Que c'est rien du tout. Ba djebe va dana kwetoa. Fɔ nyatigbe anɔ mama mdzina madibo ale fɔ nyatigbe o ɖe. Madibo ale eni afɛdzina o ɖe. Ne wonya be fɛdzina, enu ke be va gblɔna fake news, enu ke be va gblɔna ba dze be va ɖana. Pourquoi la dibo ale amewo? On l'avait les journalistes français oh. On l'avait les journalistes oh. Ye la sɔnɔ biɔ fɛdzina be extradition. Ne wo ŋutɔ nya bena enu ke ena VDP koe tɔwoa zozo wɔn ke wɔm le kpɔ nu le ɖu o. Ye wo la obligé ava nɔ lécher le cul du gouvernement pour pouvoir manger un peu. Ah. Ne mi nya be fɛdzina dze be va ɖana si gbe ɖe ke mia ŋutɔ mi le gblẽa. Pourquoi mia be patron fɔ nya si gbea veut la tête à tout prix de Ferdinand? Hein? Adɔm le wò tsã vɔa, Dieu est grand. Adɔ la wò nene. Ferdinand be ta ye kpo le dzi. Adzuɖuvi va du ya me. Adzuɖuvi va du ya me be kem gbɔ ye wola libéré français guadeloupéen Steve Rouya be woɖo la sɔ eni ya Ferdinand yi te sɔ ɖo ɖa ye. Heureusement be activiste keke ko le tsoa la dzia, on n'a pas lâché l'affaire. Ye mi le nua dzi, mi le dénoncer nuwo, mi le gblɔ nyɔ bo la libérer prisonnier politique keke. Et c'est pareil, la même manière que bientôt, mois prochain, un an jour pour jour, que mi eni a mi ONU benoa prisonnier politique au benoa, c'était et les grandes pages ntɔ gandhi bele. Et nous quelqu'un mi wo démarche wo quelqu'un. Ça aussi, ça en fait partie. Activiste ou quelqu'un nous que mi les dénoncer, c'est la même chose. C'est la même chose. Ye fifi qu'on va libérer Steve Rouya, kudo prisonnier politique Boboto, qu'on va libérer. Voilà pour Molo. Il reste Madame Yakade, Tayo, et Affectio, il reste plusieurs. Et on doit continuer ce combat. On doit continuer tout le temps et aller. Amérique Pento m'a abandonné lutte. Amérique Pento m'a ye lutte a tam te ku gbere. Lutte ame Kemilia njate ku gbere. Njate ku o. Nu ke na mle gblɔ njate ku o wa. Etonye ewe vai. Ke etonye la va wea. Amewo wɔe va yi lutte ame. Ke ŋgbɔ etonye ŋutɔ tsã va wɔe. Ke etonye va wɔe kaka nu ti kɔ nea. Ŋtsã va le wɔe parce que nu be ele hume na mi. Ne va kpa ne si gbe bena si be ŋtsã tɔ va kpa parce que nu ti kɔ na ma. Ne tɔ va kpa ame bu vinyo la va wɔe parce que c'est quelque chose que j'ai dans le sang. Donc evinye tsã la va wɔe. C'est comme ça enam le gblɔ be lutte am dza te ku gbe ɖo. Mu dza te ku o. Ame ɖewo la wɔe nu la ti kɔ nɔ la abandonné. Oui. Mais ça ne va jamais s'arrêter. Ça ne va jamais s'arrêter. Même bien avant Ferdinand, toi, tu as, amour, va y Ferdinand, tu vas prendre l'air. Ne Ferdinand Kafla, nous va t'y connaître parce que il va vieillir comme tout le monde. Il sera fatigué. Il peut plus être en bonne santé. Donc, il a ça dans le sang. Mais jusque magbado énergie que do fifio. Vous voyez, vieux, ils vont prendre la relève. Donc, Nyanya, mais cette lutte ne va jamais mourir. On va jamais abandonner cette lutte. On ne va jamais abandonner. La lutte continue. Amérique Pento m'a abandonné lutte. Si bébé la lutte à coup à l'oni à kweto ao. On va toujours continuer. On va se battre. Yeah, merci beaucoup, ne activiste. Et nous que tchangbale, trop motivé. Tchangbale dynama. C'est vrai que des fois je me sens fatigué. Mais et nous que tchangbale nam courage. Je vois des jeunes qui rentrent dans ce combat. Je vois des jeunes, je donne l'exemple de Typhon. Mais 1 mois, 2 mois, je vois le combat qui mène. Et c'est ça qu'il faut faire. On doit avoir des jeunes comme les Typhons et autres. Je vois la petite, comment elle s'appelle? MCL. MCL. Pas Doc Ebele Ora. Elle s'exprime bien. En français, en anglais, en éwé. Elle fait ce combat bien propre. Ah mais bon, les jeunes violés, au balai ouais. Et on va continuer à le faire, ce combat. Jemi ŋutɔ tsã gba trɔ tite. Énergie ke gba le fia gba trɔ se wu sã. Jemi tsã gba trɔ tite. Jemi hein, et nous t'y connais viré, c'est normal. Et nous, lutte elle va durer. La lutte, elle est fatigante. Elle va durer dans le temps. Et si oui, Mingponya, Gakemeye, ça va prendre. Mais ce qui est sûr, ça va prendre un jour. Jemi are, Mikpo, et Joe, Wololon, Kwetove, Lolon vire Kwetove. Va elle est revenue parce qu'elle a ça dans le sang. Elle est togolaise. Elle est pas du mais elle voit que son pays recule. Donc, qu'est-ce que je dois faire? Je ne dois pas abandonner, je dois aller vers l'avant. Je dois dénoncer. Voilà. Voilà que j'ai mis. Et Joe Videa. Mais elle n'était pas contre la lutte. On va zoom activiste. C'est ça un être humain. C'est ça un être humain. Nous la gbemea. Et nous comptons le wo. Et nous ke miaku miato le wo kwetoa. Ne ndo va le mu jodina wo ma to wa kpan miato. On to va kpan encore. Ame comptons le luto. C'est un tagbo kuku to. Tagbo kuku to. On voit le cas de Odako pareil. Odako c'est pareil. Et tiens que nous t'y connais vidéo. Et va y a et Mirako Bengbale no me voit. Et bien en ce qui concerne son pays. Alors, ne fonya sibe kobe les trois fois mobe djenaj be lamo arbitrairement. Il est sorti la dernière fois. Il est sorti. Et où est sorti 10 fonya sibe New York propre. Voyez pas Odako va dénigrer mi, va zoomer à lutteur koto, il nous a toujours respecté. C'est pour ça que Odako, c'est quelqu'un que j'estime beaucoup. Il y a pas Amérique pentomatique pas vidéo. Kaka ke nyam les réseaux dia, hein, les réseaux dia, mi va taper et ni a Odako et togbe pese mi dake po na de, mi la po gare me va manquer de respect no Odako ma alon va zuma. Jamais. Parce que Odako, c'est quelqu'un qui me respecte et je le respecte en retour. Donc il respecte tous ceux qui font cette lutte. Parce qu'il a compris que qu'il a intérêt à rester dans cette lutte, à ce que Faure Gnassingbé dégage qu'il y ait un changement dans ce pays. Parce que il y a quelqu'un qui a le Koumi. Ou abandonner lutte, au moins abandonner, c'est même pipe, même combat. Parce que on m'a battu loi, mais si que m'a battu yo. On est tous recherchés autant que toi. Les gens bêtes, les gens irréfléchis comme Makanda et consorts. Amoum les boutano, Makanda, et toi vas prendre commis pendant des mois et des mois. Va m'ya battu loi, mais si m'a on touche on est nous. Donc on a intérêt à ce que cette lutte aboutisse. Hein? On a intérêt à ce que cette lutte aboutisse. Donc, ne nous tikona, va djegre la file avec bon dirait mais c'est tout à fait normal. Hein? Avec nous afile, kakaka, nous battons comme Saint-Vibois, reviens. Comme a fait le Jimmy, comme a fait Odako. On est second, nyanyen toare. Que nous tikona ah, bere po yenton va aller. Mais je n'ai pas oublié que cette lutte, je suis dedans aujourd'hui et à jamais. Ne me l'apek bere kaka. Mounyabe communauté nya, c'est ce qu'ils aiment, c'est ce qu'ils mangent. Hein, n'aime ton nom va ne wa. Kengbe va sona pilule la so donamito mais non. Yo c'est na chan, yebe message à passer na. C'est ça nchan côté ye ke nkpo matele ton. Et nous tikonama, c'est ce que j'ai appris. Ncha bere me jona diramle. Je ne suis pas politicien et je vais pas, moi je suis bereman, je vais pas me déguiser en politicien. Ah oh. Hein. Et que Mathéo, c'est l'essentiel, c'est de faire passer un message. Essentiel, c'est ça. Il y a les luttes, il ne faut pas oublier. C'est pas parce que, ben, on dictionnaire à quelqu'un, Molière a au prébé non, au donnant français, temi temia, à moi, tomba, moi, mimba compter sur ce genre de personnes pour délivrer le Togo. Ah oh. Le Togo sera délivré par des illettrés. Retenez ça. Le Togo sera délivré par des illettrés. Ame kewo womle butame, ame kewo wobe yewo nyana nu ŋutɔ, yewo le très intelligent. Ces personnes-là ne vont jamais délivrer un pays. Parce que ame ke be le butame, il est intelligent. Et il a va gblɔ bena ne mi ɖo la to heure ya ɖeke, mi ɖo la to la nɔ fie ɖeke, mi ɖo la to la wɔ ɖeke, woawoe buna tame parce que ils sont quoi trop intelligents. Alors que maintenant, le quelqu'un qui est illettré, qui s'en fout de tout, qui ne réfléchit pas, et il y a nous qui lui sait qu'il a faim, que dans son pays rien ne va, et que ben, ne et noir de la noa, yebe dua do la tro ame ko le duta, o do la dégager, et pour que ces gens-là dégagent, je dois sortir dans les rues. Na me si ame nye do tame keke nene, ame de kpem le buta me bena, ga ame de ke do la to, e do la o de ke, e do la o de ke ko to wa. Na me si ame be nye do tame be, ye do la to ye doit do la changer, ye do la to en bon nombre. Et vo, m'bia ba buta me subo, nye do tame be ye do la to, ke m'bo doit do la changer. C'est ça. Be to kwe vo. Anya. Sinon, le gars qui vient parler le gros français, mais non, miawe do Molière gros gros français que toi mi va en Algérie, mi anto miawe français ota. Tu dois savoir que pour faire un combat de cette ampleur-là, tu dois sortir. Tu dois sortir dans les rues. N'essaie même pas de réfléchir. Indien, mais quand ça on a mis le quoi film de ke Indien de kotona wo kweto abe flèche kweto. C'est comme ça que vous devez sortir massivement. Et tout que les miamiasi, flèche que les miamiasi et les miamiabe nombre. Et les miamiabe nombre. On est à 8 millions d'habitants au Togo. 8 millions d'habitants. Ameko le pouvoir à dire, on soune pentore. Voilà 8 millions, hein, be toi, hein? Ameko le pouvoir entier, et duo diapoué. Et duo diapou. Donc, il ne faut pas se laisser intimider. Yemia va laisser Ferdinand, on la va aller, allons la va ouais, parce que pression qu'on les mettra. Déjà, je vais dire que, un, ils vont essayer par tous les moyens. Mais Yohana, on l'a extradé Ferdinand. Et yo va essayer. Mais on doit se mettre en bloc derrière Ferdinand. On doit se mettre en bloc. Yemi doit la défendre Ferdinand. Parce que, un, quand Flané ne va dire Ferdinand, dia. Mais Yemi la va nous glober. Oh, Ferdinand non a fié. Chaque dimanche, Eva de Nano Gomenami Kweto Ao. On doit se mettre en bloc. Yemi a dénoncé le gouvernement. Yemi les plaintes, il y a d'autres personnes. Wawe donna inspiration. Les Français, mais Wawe l'avait expliqué nous que le Togo où on a Ferdinand va dénoncer dans Kweto. C'est ce qui va permettre à ce que les Français n'estradent pas Ferdinand vers son pays. On doit extrader. Déjà, moi je vois que c'est mal barré. Déjà, avant d'extrader une personne dans un pays tiers, on a pas le pays où on est benade. Est-ce que pays qui me le biobo extradé à Mesoroda? Est-ce que pays où on est, on pratique la torture et funuma? Ça, c'est déjà un bon point. Que faut Gnassingbé Koudobe et le gouvernement au beau le funuvo keke. Parce que on a vu dans ce pays, Amavi a été torturé. Dans ce même pays qu'on a vu, Amron a été torturé. Faure Gnassingbé Koudobe to keke ane nove signé charte rabena. Yom dia pratiqué torture le yobe djume. Voilà le ouais le wabe djume. Oh le ouais. Mohamed Loum, merci Togo Renaissance. Donc on doit se mettre en bloc derrière Ferdinand Été. Nende Pentong Baba Joredio. Parce qu'on doit le protéger. Ferdinand Été pépite Beninami. Pépite. Donc on doit le protéger. On doit protéger les stars. Star wa mi ɖo la protéger wo. Mi Ferdinand star be nyi na mi. Il mérite notre protection. Mi gba be wetrɔ yɔ. À 20h, Togo be 20h là, Ferdinand tɔ la to la expliquer et mon ami. Asok Berné, David, si tu veux rajouter quelque chose. Non, la galanterie, c'est pas pour les chiens. Je laisse la dame d'abord. Et Noélie. Noélie. Oui, miatɔ, egbe be dɔ nyi sɔtsɔ be dɔ tsaka. Oui. Mi ne se ŋkɔ nye nyuie ɖe a, mle ku hu ye. Ouais, mi le encore. Ahan, mdo gbe na ame sia ame, mdo gbe na Togoviwo kpata. Commandant, garde à vous. Ouais, repos. Mawu ne yra ame sia ame. Ke ŋgbe se, mtsɔ mle wɔ course ɖewo ye alo nye va dze live wa dzi. Parce que mle ɖo live amea ŋkpɔ be wole gblɔ Ferdinand yi te be nya ye na mo demande pour apporter mon soutien et dire que je suis d'accord sur tout ce que tu viens de dire concernant Ferdinand Ayité. Togo vi ɖe kpekpe manɔ ke ŋgbɔe mi la nɔ te ŋutɔ bava gblɔ nu ke ŋtsɛ le dzoa ŋutɔ tsã. Miɔ mi le si te vɔ miagblɔ be pas un seul cheveu de Ferdinand Ayité. Pas même un seul cheveu de Ferdinand Ayité va tomber à terre. Et je suis là pour le dire, be ne enua la gbadzɔ kaka la gbadzɔ ɖo afi ke be la dzɔ ɖoa. Togoviwo mi sɔgbe ɖo, mi sɔgbe be mi la tati miabe dɔ, mi la tati ke mi la wa mia ɖo mɔ mi ke mi la ɖoa. Fi ke mi ɖo la yi o, Paris ye mi le zɔn le o, fi ke mi le zɔn le o. Je voudrais réitérer et appuyer sur tout ce que tu viens de dire. Rien ne doit arriver à Ferdinand Ayité. Diplomatie, be système o keke ke mi la zan. Be France, mate va décider. D'abord, moi, je ne crois pas que la France va céder à ça. Voilà, intimidation, ne pepe que la te va ver, mais, hein. Mi a sɔgbe bena. Mi la ya fi ne pepe ke mi la ye, mi la gblɔ non na extradition, alors non na demande de nous de pepe ko la yue le diplomatie be français gbe ko la te yue mais hein. Mi a sɔgbe be on dit non aujourd'hui, on dit non demain et en même temps aussi ensemble avec tous les prisonniers politiques, les Homolou, les Madame Nyakade, les Amron. Amron est toujours victime de sa torture jusqu'aujourd'hui. Il est toujours victime de sa torture jusqu'aujourd'hui. Psychologiquement, physiquement, il souffre. Les femmes qu'on a touchées, à ma vie, aujourd'hui, c'est des femmes fortes qui se retrouvent sur les réseaux. Mais je vous en prie, les séquelles sont restées dans leur vie à vie. Les séquelles sont dans leurs âmes à vie. D'avoir supporté des choses comme ça. Grâce, on ne sait pas où elle est. Toutes ces personnes qui ont été physiquement touchées sont nos preuves. Et c'est pour ça que fi ke mi le le fi ya, mi agblɔ mi la dan lɔ mi la fɔ o. Nde kpe ŋutɔ ma te dzɔ le anyigba ya dzi o la kɔkɔ Ferdinand Ayité ɖo ɖa Lomé. Alo la va be woawɔ ŋɖe intimidation be nde kpekpe o. Et je donne ma voix, je donne ma personne, je donne ma vie, je donne tout pour soutenir Ferdinand Ayité. Et aussi dire à tous les Togolais que vous voyez, si ce qu'on fait ne touche pas ce gouvernement-là, ils ne vont pas faire ce genre de choses. Miame ko mi le kpɔ lutte abe mu ɖo tɔ. Miame ko mi le kpɔ ebe mi le blevi. Miame ko mi le kpɔ ebe miamo miwo mi ɖu nu ɖɔ po. Ye na mi va si miabe caméra le wɔ nu kaka va le se veve le ɖo niveau ɖe. Ye mi va le tɔ na mi be oh mu hiã ba wɔ nene o. Mu hiã ba wɔ nene o. Tati lutte wa mu hiã ba ɖo kaka funu o. Ve dzi gospel. Ve wɔ leke ve wɔ leke. Miatɔ mi kpɔ be du blibo be dɔ mi le wɔ. Ne nua mu le toucher duɔ wa. Ne mu le toucher fi ke be ɖo la toucher o wa. Président blibo. Mava si te la va non négocier journaliste beta kudo pays o. Je voudrais que vous vous en rendez compte. Et je voulais que vous vous réveilliez. Parce que ne nyang gblɔ be nu ke ma dɔm be ma va gblɔ si par l'Éternel le Togo na gouvernement togolais a. Ne game amu suna mo tsã. Ne mu kpɔ ame ɖe kpekpe ke le lutte ame le sacrifier ɖo ke ŋɖe dza dzɔ ɖo edzi mato. Mato egbe mato sɔ. Ne nye ma da lɔ nye ma da lɔ. Kaka fi ke mi la yi mi la dzo mi la yi. Garde à vous. Ni sɔ ɔsɔ ɖeka dze wa ɖo prison. Etsa va yi nene. Miabe hlɔ̃ wa je la vie beau. Silence. Silence radio va ɖo eme. Donc ah, miatɔ mi kpɔ du ke me mi soa, miatɔ mi kpɔ le ke dua be nyɔ le nɔ ɖoa. Ce n'est plus le moment ba me ɖe ba baisser garde. Alors me ɖe ba permettre be enua ba va dzɔ vɔ keŋ gbe miava nɔ dzi défense o. On dit non déjà, on commence par multiplier les actions, on commence par multiplier les réactions. Ça ne va pas arriver et ça ne doit pas arriver et ça n'arrivera jamais. Ferdinand Haïté reste celui qu'il est pour nous, la personne qui s'est vraiment organisée, qui nous inspire, qui nous soutient et qui nous donne les idées dont on a besoin. Il est un soutien psychologique et moral, tout pour nous. Donc à Togovio, mi se da ɖe ne miase zi ɖeka be akufiwo be gbɔngbɔn, alɔdɔdɔ be gbɔngbɔn, kudo nu ke mi wɔna be ne nɔ nene ne nɔ nene wa, magba dzɔ kaka be la va dzɔ ɖo Ferdinand Haïté dzi o lo. Ye ŋuti ke ŋtsã ŋgbe se wo yɔ be ŋkɔ kpoa, ŋpudu va, ŋlɔ te da ɖe be 16 heures ne ƒo. Ne ma se ŋutɔ be live a, ne nu ko mi la wɔ action ko mi la gba multiplier a, mia multiplier lo. Ŋtsã ma bɔ nu ke ŋgbɔe. Merci beaucoup. Ok, merci Noli. Merci. Donc, mais que David, on va reprendre. Ok, bon, bonsoir na monsieur, mais bonsoir na moko kuku le gome amoko le kadi am to. Sagbedi eŋlɔ be nye na ma ƒo nu. Ah, d'accord quoi, yo nyɔnue, d'accord quoi Hey, ne. good morning na ame sia ame. Ah, good morning. Good morning. D'accord quoi, nye ŋlɔ be o. Oh, Parce que okay. nye kpɔ gake mo vɔ Noeli anko e na. Ah, Tati, ok, vas-y, d'accord Good quoi. morning na ame sia ame. Good morning na ame sia ame. Ferdinand be nye mía nyɔnuwo mi tso. Mi tso nu yiwo katã mi subɔ na miayɔ because ain't no way woatsi tɔge o. Ne nu yiwo katã mi yɔna ame sia ame nu yiwo subɔ na míatɔwo yɔyɔ zi ɖeka zi ɖeka woma tsi tɔge Ferdinand. The moment woto asi Ferdinand kɔ wɔn ŋutɔ dig their own grave. We not me meda allow that will happen o. Me dzɔdzɔ ge gba dzɔdzɔ. Ta mia nyɔnuwo mi tso ɖe mia brali dzi ne mia listen to those nonsense. Nonsense man stop. Enough is enough. Míamewo katã le ablotsia ne dzo blewotɔ le Ferdinand mía katã mi tsotso ge. Nye Amerika me le. Mía katã mi tsotso ge. State ya me ame sia ame nyi togotɔ le Amerika kɔ no tso míadze mɔ ne míayi Trump gbɔ ne woaɖe asi Ferdinand ŋuti na mí edzo megabli o. Edzo adokpemetɔ megabli o lo. Ao, ne fefe kple fofoa be nekua, megafefe kple mía nyɔnuwo ba nɔ. Megayi ne kura ŋutɔ. Mamlɛa ma, edzo ŋutɔ megabli o. Asi megatɔe o. Afɔ megaŋe nɛ o. Eta megaɖui o. Mia nyɔnuwo mi tso ɖe mia blali dzi. Egbenye dze anyi. merci. Yes. D'accord quoi. Eh, Pelo d'accord quoi. Ok, Togovio, mi le fie. Mi le miabe avun ke mi le wɔ be miaɖɔli miabe dzoa. Ferdinand tona gbe sia gbe. Des fois etona weekend me. Et chaque dimanche etona la va ƒo nu ƒo na mi. Ela gblɔ enu kem le dzoa me o. Ega ke amewo le fi. O téléphone ya nye ŋdza sɔ gbana. Ok. Ega ke amewo le fi. Leke le kplɔ dzoa ɖo. Enu ko fɔ nya enu maye maye ke fɔ nya si ŋgbe le wa. Ferdinand ɖena to na mi kpɔna eye gblɔna na mi va mía dumeviwoa ne mi se nya kpɔa mi dzona la vɛ mlɔ anyi mi la va no kan se e ogba se nu ke Ferdinand gblɔ egbea ebue egblɔ nya ŋutɔ lo enya gbogbo ke Ferdinand gblɔna nu ke mi di mi sɔ wɔnɔ. Donc mi la se nya ele si be mi va théâtre alo mi va dza va discuter e football be nu ya be équipe nyi kudo équipe o kpɔ leke wɔ kpɔ leke wɔa evɔa. Fifia amea le wɔ dɔ wa ɖo míawo ŋuti enuwo le kui. Fifia mi la va tati bo la be fɔ nya si ŋgbe ɖekadze hu ɖome kpekpe wa le funu kpaba si be kplikpa nenea la va be dava le fɔ nya si ŋgbe ye mía togoviwo mi la bɔ nua awo. Et la be dava le Ferdinand parce que ve le journaliste français ɖo le Togo le nord me. Donc edava sɔ échange kudo Ferdinand. Nyabe wole gblɔ be nyabe woabe zozoɔ woabe ame ko wolɔna gana na wogblɔna be enu ke mi le wɔ le TikTok dzia m le wɔ ŋɖe kpekpe na yo. Ne nua m le wɔ ŋɖe kpekpe na nu ke ŋuti mi la dzi be mia le ame o. Fɔ nya si gbe. Ne nua m le wɔ ŋɖe kpekpe nu ke ŋuti wòle dzi le ame o. Fɔ nya si gbe wòle dzi miagblɔ ame kewo la lé le Togoa. Fɔ nya si gbe. O le dzi míagblɔ ame ke yewo la lé le Togoa. Fɔ nya si gbe matrɔ gblɔe nɔ zetɔn goa. O le dzi be míagblɔ ame ke yewo la lé le Togoa. Eduwo keke nya be wo coup d'état yewo wɔ va lo. Owɔ coup d'état constitutionnel, coup d'état militaire, institutionnel. Ame tɔn yewo wɔ. Après Eɖeka. wogba va wɔ coup d'état et constitutionnel gbogbo na nuwo wotrɔ ƒe wo yewo va. Fɔ nya si gbe enu ke yewo wɔ 2005 ke gbɔ ko va zikpuia dzia ne míabe ame ko míabe opposant kewo woatsɔ wole kpɔ ko woabe ŋɔtita yewo le kpɔ woabe gome yewo le kpɔa ko amegã xoxo ko nɔ ŋkɔ gã wa mea woawoe ta tsi wotrɔ yi élection lo déjà le se me nu ke yewo wɔ 2005 wa womeɖo la gbata tsi o la yi élection ŋutɔ tsɔ gaƒoƒo ya me wo la nɔ kpa me lo fɔ nya si gbe fɔ nya si gbe gaƒoƒo ya me woe la nɔ kpa me ne ŋutɔ be e procureur ko le funu juge ko le funu o de ta na wo o ƒo gbime na ɖewo parce que woli vo ɖo srɔ̃wo ŋuti eye wo ƒo gbime na ɖewo wa woawoe la lé o la yi kpa me lo fɔ nya si gbe o la va fɔe gbe parce que togoviwo ta ti o la va tsi te gbe be yedava lé togoviwo eko le Togo le lea o xɔ se be gamea soa fɔ nya si gbe ne o gba si du ɖe me tsã ɖe ne o gba ku tsã ɖe mi la do chaîne eyɔdo o mi la juge o le aɖaka tombeau me anya be nene be le crime ke ye o wɔ 2005 ɖe juriste le ka dzi le fie ela ɖe gɔme na mi fifi crime ke fɔ nya si gbe wɔ ɖe ele miabe ati nu ya constitution de 1992 a article 150 me alinéa 2 abe gɔmea crime wa le me wobe enu wa ɖe enu mayemaye be nyi ye be wɔ ete wɔ ƒe ɖe kpekpe eƒe ɖe kpekpe fɔ nya si gbe togoviwo la juge o o te si anyanyɔ ɖe be gɛmɛ naziwo na anyi le Germany nu ke naziwo wɔa wole traquer wo kaka ko egbe ko wolé ɖewo ko si woɖo ƒe o ege he le kplɔ anyigba na wolé wo le juge wo lo o ya ŋgba xɔse be o dza wɔ Togo nene kpɔ asi o fifi ame ke wole gblɔ be owɔ nu ole wɔ nu mayemaye o bɔ ha ɖe mi le fi dua mi suku ɖo tsã ɖo diplôme mi falsifier diplôme sɔ be nanyi le funu o ŋutɔ tsɔ nya diplôme ko ministre wo falsifier sɔ va da ɖe le wɔ dɔ le funua o ŋte le kpɔe wɔn ame ko le fi gã o ŋte le kpɔ la lé wo le Togo fike dɔnkɔ ko fi 500 millions le wetri ɖeka me sɔ va le do banque ɖe esɔ va do aba assurance via ɖe kluviwo ɖe tsɔdzi ke be xɔme mi va kpɔ 3 milliards le aɖe kudo lingot d'or aɖe ye Togoviwo le ku aɖe tsɔdzia ŋkpɔtɔ le le narguer amewoa tsɔdzia ŋkpɔtɔ le narguer amewoa parce que le EPT me donc amewo ko do le EPT me wa tout est permis pour eux et les Togolais là, rien, rien, rien pour eux. Fɔ nya si gbe ewo ŋutɔ ye mi dza le nye ya ƒe suwɛ nye gblɔna bena ɖe nye m le di be ne ku o nye m le di be ne si o mi o mi dza si o mi la lé o o la goûter azinti me wa ɖe fɔ nya si gbe o la goûter azinti me ne Togoviwo koko le si be nye nene ye wo le bu wa be gome wo ɖo agenda caché wa ɖe fɔ nya si gbe mi la lé o la goûter azinti me kudo ministre gbogbo ko le ŋuti o le funua nene be dza nye wa koa o mate va gbekpe la tsi te kpoa be ame ke le ƒo nu ƒo na Togoviwo le to na Togoviwo bena ɖe o le fi dua be ga o le wɔ leke o le nya Togoviwo le woabe anyigba dzi misɔ katapila parce que miabe gome kudo exlɔ ko nyi dutatɔwoa ko o fɔna etu kudo nuwo na o lɔna Togo be ga na wa yo la va ɖe eduwo me vi ava sɔ katapila ano ku woabe anyigba anyawo le woabe teƒewoa ke amewoa nene ke le ɖe le ŋkuvi na Togoviwoa o dza va gblɔ be woava wɔ échange kudo me ke ma dzedze gbe mía ame ɖewoa ɖe mi dza dénoncer o enu ko fi ko mi ŋlɔ nu yi sia mi gbadza trɔ ŋlɔe ke enu ya fɛ dzina ŋutɔ ne to egbea ɖe ne to egbe 20 heures aɖe ba wɔ live ne akpɔ Togoviwo ne o le conscient yo nya be nu ke le dzɔ le Togo. M le dzɔ dzi na o le Togo o le diaspora me o. Ne mi kpɔ hu live ɖe kpekpe aɖe mi va miava soutenir live a. Ne miato na Faure Gnassingbé bena ɖe Togoviwo ŋgba le dzi o koa. Depuis Togovi ɖe kpe tsam d'accord nɔ kpɔ. Ko wɔ four finger kakakaka o va kpɔ be eva glo be fi ke nua va le du le kpɔ wa o va trɔ nua va be ye da na anyi. Fifia ko trɔ nua tsã o ŋutɔ légitimité ɖe kpe o ŋutɔ wɔ o trɔ constitution vɔ gba le violer constitution ko ŋutɔ trɔa. Faure Gnassingbé edume mi le nenea. O ŋutɔ gba trɔ le violer propre constitution ko o trɔ ko na anyi zã o ŋutɔ bɔ trɔ sɔ va na député ɖewo be no adopter ya o gba trɔ le violer tsã enu ma kpe wa Faure Gnassingbé. Fi ko le wɔm ɖo titre ɖe kpekpe wɔm ɖo président. O va be nyi PC putschiste constitutionnaliste eye o va be nyi. Vrai. Non, Faure Gnassingbé. O mu tsi o nya ame ɖe kpɔ o wɔ dɔ ɖe le Togo tsã kpɔ kaka mi la o la nya Togo Togoviwo ba ya ɖuɖu be veve ase veve na Togoviwo koa. Ne o nya bena ɖe o le Togo funu ega ye o kpɔa o wɔ dɔ ye o kpɔa ɖe de fiche de paie kui ɖeka pɛ to na mi Faure Gnassingbé fiche de paie ɖeka pɛ sɔsɔ va fiɔ mi ne etɔ Gnassingbé Eyadema ke ye fi Togo be ga ye be va sɔsɔ da ɖe ye o va trɔ milliardaire ya amewo la xɔ se be fi ke wɔ dɔ le kpɔ ma Faure Gnassingbé. Fi ke ye wɔ dɔ le ye o kpɔ gɔ. Nye Togo be ga ye o le fi o. Togoviwo be ga ko la sɔ ɖu o la sɔ ƒle machine wo da ɖo kɔndzi o la sɔ da dɔ na Togoviwo. O la sɔ do mɔ woatu asixɔ ko ŋutɔ wo va gbã asixɔ ko ŋutɔ gba va gbã o ŋutɔ le tui oa ke mi va tuia mi sɔ vɛ na emalɛɔ mianɔ mi va le gblɔ be o la tu 400 000 par mois na exɔ ɖeka egɔme ɖe ma Faure Gnassingbé. Togoviwo aɖe o dze leke tsɔ do na gbe ma asphyxier Togoviwo ya egɔme ɖe ma o yɔ onyraku Hitler e Faure Gnassingbé onyraku Hitler le Germany le fia ame ɖe kpe ŋutɔ ŋgba ke na ŋgba Hitler be ŋkɔ ŋutɔ tsã bue de Adolf tete ke nye eta ɖo ebe ŋkɔ ŋutia amewo ŋgba lɔ̃ ne sɔ nana na wa be viwo ɖe eŋukpe be nye fɔ wɔla na anyi kpa Togoviwo kpo la no wɔ nu ya na gbe sia gbea zɔzɔ domi do na avɛ le avɛ wɔ échange akudo Ferdinand ne to trɔ ya ɖe ne miatu nu sia gla nɔ na kpɔ ɖa ne wòle ava lé mía ɖe va Europe me na va lé mí tati Togoviwo koa ne ŋusẽ le asi wa va Europe me na va lé mí míame ko le ƒo nu koa. Ne miaɖo rendez-vous. Ok. Donc, comme on fait toujours honneur aux femmes, j'ai mis les miens, mais donc, j'ai mis au point que le joie. Ke o publier no nya nso be fe se mu nyakpo nyateƒe be ɖe gblɔ be no yem da libérer so français o no yo la échanger a. Nya ɖe ma gblɔ na mi be miatɔ Togotɔ mi ƒo asi kpe na mia ɖoko parce que erreur ke be déjà, c'est-à-dire que erreur ke déjà coûté nu ne ya eye be déjà commettre yon mi ƒo asi kpe quoi. Ɛhɛn ɖoa woya o ma te ame kewo ɖo wo aɖo asikpe dzi o la va be amewo va ya ye be dzume parce que ya ye be ame le wa be dzume abe no mu extrader wa ye mda eku wa ŋutɔwo be nya ye ne dzo va kɔkɔ Ferdinand le ebe France alo avion vɔ le Togoa be no extrader, bon, no extrader Ferdinand be nka Ferdinand wɔna o. Le fait que Ferdinand va nanani le wɔ ye ŋutɔ be dɔ, il est journaliste. Quelqu'un qui fait son travail. Tu veux qu'on l'arrête pour son travail? Hein? Ame ɖe le wɔ dɔ. Amea nye journaliste. Le wɔ ebe dɔ. Obo be no le va na ye ya. Ole va na obe nka o. Funu me mia tɔ togotɔ mi la se gɔme le bena ke mle gblɔ na mi be la peur a changé de camp. Le live nyo me 2, 3 jours a. C'est ça, c'est les preuves. Nu ke be le vɔ̃ na o. Nu ke Ferdinand yi te le gblɔ na mi ye ŋu le di be miase ye ŋuti wo be no le ɖo. Question. Nu ka ŋuti ye wo be no le Ferdinand va na ye ɖo? Parce que Ferdinand yi te ne be si live a, eƒona ƒo ne ya yɔ wɔ eyɔ na wo kudo président be ŋkɔ. Amea va le exposer fait qu'on le caché a. Bon, tu veux le faire arrêter pourquoi? C'est juste la preuve que vous avez peur. Minya bena, miabe règne ça ne tient plus qu'un fil. Voix fil quoi. Toile d'araignée be fil. On les pou, les po, les dou et jesi gobi be, yebe règne. Ça ne tient plus qu'à un fil. Voix fil kachan. Toile d'araignée to. Mingba vonkyo. De la même façon qu'au pou ebe Togo ani ebe domeninua, miakpeka miabe domeninu ye. Le arome ne o dzimi yi tɔviwo actuellement mi etɔvi mi nyi no. Kafla kafla ziandrɛ. Miasɔ kpɔ ɖe nuwo sɔ va miabe terre à terre. Mi gba nɔ wo dzidziƒe o. No le aho ɖe me. Ne miatɔ dzime gbogbo ɖe ya, ne ame ɖeka va be ye yewo tɔ be richesse a ye ɖeka ye la xɔ ya, eva ɖona ga ɖe mea, ame sia ame va tsina te be yɔ, mu wɔ ɖeka tɔwoe nyi richesse be miakpata tɔwoe. Même chose ye. Donc miame ke sɔ be mi la na anyi éternellement ke ŋkuvi ma va hu na mi gbe ɖo. Même si ne ke nyi Ferdinand été ŋutɔ tsã, ça aurait été une autre personne. Si c'était pas Ferdinand été, ça aurait été une autre personne. Parce que toi, tu ne vas pas penser, bena, ne kpomi la non kaka kaka so yore. What the fuck? Yeah. C'est pas parce que vous êtes abrutis que nous sommes abrutis, hein. Je suis désolée. Mais quand même, il y a abruti, les filles qui me les, quand même, il y a il y a abruti, oh. Ah oh. Arrivé à un moment donné, comme elle a kona mere quoi, mais là, yo. Mais on les am le normal, oh. Ah, mi le gbɔnya ɖe kpekpe na o. Mi be awo be mi le dzi la le ŋutɔ mía ŋutɔ mía ɖokuiwo de par míabe sensibilisation mía éveiller conscience na amewo. Enu ke le wlawla mía ɖe ɖo go. Ne ame sia ame ne kpɔ nu ke tutu le dzɔ le gogloƒe gogloƒe gogloƒe. Fifia wo va be wo be no extradé. Onya nyɔ ɖe be nu ko le bia ça ne va jamais arriver. Mais on tɔ on les compromettre. Enu vitukui kpɔtɔ kpɔ enu vitukui ke kpɔtɔ na wa. Wentɔ on les compromet parce que nous on les Français o be so be ba me o le funua. On doit te garder au didi o. Parce que contrairement à nous, ah, miawo ya tapage ko mi le o mi le ŋlɔ nu le ɖo ɖa. On amewo le réagir wa. Woawo yɔ la réagir na wo kaba parce que agbase dze le wa si yovo yo ni. Fifia no trɔ yi funua enu ke wo kpatɔ va découvrir le Togo dza be de Togo. Ogbe o, ogbe o. Nu ke o le gbe be ŋgba sɔ va na edzuametɔwo ne míanya o wa. Ekpe gbɔna. Ce n'est qu'une question de temps. Ce n'est qu'une question de temps. Parce que Français o ko lele da ɖo funua, je crois que c'est des journalistes, hein? Ou bien? Ame ko be la journaliste o nya. Oh, ame ya le bon non. Eza bon le dia. Journaliste yi wonye, journaliste ame eve. Ye be lele nord, Togo be nord. Miantɔ mi kpɔ kpo bena la fin approche parce que loi gbogbo ɖewo le protéger journalistes et dans ce cas espèce là ame ame tɔn ko kpata, il s'agit de trois personnes qui sont journalistes. Donc Ferdinand Ayité éthiquement il est protégé. Ame ame eve ko be le ɖo prison tsã ebe procès tsã dza nɔ ŋutɔ nɔ wo ɖe kpo le dzidzi liste na nu ke wo dza va sɔ va ku osue. Ŋutɔ kpo gba le ajouter. Ɖeko yɔnɛ ɖo le français me ma. Wotɔ le ajouter. Le yɔnɛ ɖo. Eh, ouais, Peine, Jesus. peine, peine. Merci. Wotɔ le ajouter peine on a liste ouais. C'est tout. Ouais, toi, on l'a ajouté peine on a liste ouais. On me le wa mere ko ntɔ wele wɔɖoko. Parce que e o la gba so so ajouter le liste wa dzi be o kidnapper journaliste wo. O kidnapper journaliste wo e. Yo be wo ma on jato. Voa chance ko mu do enyi bena ke me ni bo ni journaliste le funua. O gbe o lo ja tati wo asan. O gbe a. O gbe o. O lo o. O le ja tati wo. Fifia no tati wa. Découverte ko kwato ve wo le kara. O ja de rogo. O le ja de rogo. Egbe mle tona tonyo bena. Le problème actuel du Togo angba va ni bena nord ku sud ku ndebe nyawa. Mi le kwa. Egbe mena kame ayi nord kenyi fief de gouvernement ba me gbogbo to so côté wa. Kenyi fief o mte wo nde kpekpo. Donc akame o yi funu wa. Peut-être o ve kpɔ be estimule o. Afrique amewo le mlɔ condition de vie amewo keke ma journaliste wo découvrir nuwo kpata. Ɛhɛn. Donc ame journaliste wo dzoa wo la va gblẽ le télé. Enti ye be wa ye be lele wo da ɖe bena no eh, parce que nya nyɔ ɖe be womdza extrader Ferdinand ete gbe kaka sɔ. Il sait très bien. Donc, on peut ajouter peine dans la liste. Bravo à lui. Parce qu'il a le don de se foutre lui-même dans la merde. Il a tellement le don. Parce que Ameko est entouré les founois. Je ne sais pas si c'est-à-dire que qui blessé mi quoi. Mais on matin on lutter pouvoir voilà trop no nous ko le mettre à peu pouvoir en danger oli. Ngbaso be gbe parce que yele du la gbane gbegbe me ku susu be na ne va jo be na no pe do entia. Non. Non. Buta me be wala ba. Donc awoya ko les enua soldier français o e journaliste français o so direct boa. No so Ferdinand ite so do e hume bla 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 no va ko no wa na wa. Jamais ça n'arrivera. Jamais. Et ça, tu le sais très bien. Fifia, et nous, on keke mais hein, la résultante, c'est que when toi, tu ajoutes des peines à ta liste de condamnation, Noja et son la jugé wa. Et nous, koja no bena, il a fait ça, il a fait ça, il a fait ça, il a fait ça. On a ajouté bena, on les journalistes tout ça d'aller. Et c'est pas la première fois. Journaliste au vana jame ho milena ho voa egia toya. Ela chi konami. Ne mi nya nu kpua, mi jo libérer amewo ba me ne wo dzo kpo ɖe. Parce que mi le o, mi mle o, mi le data si o san. Ferdinand ita mu gbɔna san. Gbɔna fi ɖe kpo. Le Ferdinand kudo wo dome ame ke nyi danger. Ah? Míatsɔ míaŋlɔ lɛta ɖo ɖa France be no le o ye, na mi ye. Be mi ŋte le le o ɖe. Et CDA o ba e décision o ŋkpɔ dzo kpɔ ya gbɔ vɔ. Mle gblɔ egbe le mbesi na me be. Ferdinand ite be wo be o le gblɔ be yewo dza wɔ marche de contestation, yewo dza contester CDA o be décision. Ewoe gblɔ le dume le fi ye be contestation ŋgba le o. Togovi ŋgba ɖo droit la ɖo mɔ me be le réclamer ɖe o. Ne gbe ke gbe nyi gbe wa gbe kpo ekpo mi ya tsi te be wo la réclamer kpo agbe wa kpo mia Togoviwo keke mi la réclamer. Enuwo le mia tsã mi la réclamer wo tsɔ mi ke ɖe tɔ te. Parce que ne jour ke la nyi gbe wa gbe kpo ekpo la tsi te be o be yewo dza va réclamer pouvoir a. Agblẽ gbe le la vi me. No ma yi o ago ma yi ekpo mia keke mi la ɖo. Ekpo mia kpata mi la réclamer nu. Ne mi nya nu kpoa, mi bɔbɔ na anyi. Va ne mi gbe tsi te kpoa, ça voudra dire bena gbekegbe la nyi gbe wa gbe kpoa, mi le légaliser le fait que Togovi la te réclamer nu na ŋutɔ be sɔme fa. Donc ane obe mi la suivre ko obe Ferdinand ite mi la suivre de très près. Suivre ŋutɔ de très près. Egbe dzani. Eh, ma Alo xɔ ma gba ƒo ƒoa. Ma xɔ gbe ma ƒo musique ya na mi. Ouais, vas-y, Carl. Merci. Oh. Oh. Le ƒo ha na mi ye mi ya se. Pourquoi t'as dit musique na mi là? Mal élu, président voyou, fort mal élu, président voleur. Président voleur. Mal élu, président voyou. Carl, Carl, Carl. Président voyou. Aka la Fort dzi kɔ mal ese élu, ma. fort voyou. Fort voleur, fort assassin. Atɔgbɔ mi la dzi Fort bɔ na tsi la putiste. na tsi musique kaka bia. Fort Gnassingbé putiste La yo Carl n'est pas ce message à Voleur ta yo musique à Carl. Tu les Ayiwa journalistes. na fufu alo me ba. Ayɔ ka fufu na ba fufu. Ne ba da fufu na ba fufu. Aba fɔtɔ bɔ la tsi ba fufu o. Bon, Aba. Carl. Emi Ba jɔ le fufu a. hame aɖe. Atɔgbɔ yi ba fufu a. Ah ouais, faut qu'on ait quelqu'un. Oui, j'ai mieux. Anyɔ bɔ si. Semi dzo le ha be rubrique me aɖe. Togo Togolais ɖe dzi ha ɖe sã va yi nye nya nye nya ɖe mi gba ɖo ko ha ya. Je dis je peux jamais. Et nous sommes là présents. Ah. C'est vrai, nous sommes partis, partis pour le Ghana. Bien sûr, nous sommes partis, partis pour le Il y en a qui sont partis, partis pour le Faso. Par milliers, nous sommes partis, et partis en Afrique. Jamais, les rois nous appellent, et nous sommes là présents. Dans notre pays, Mais que dans mon cœur. et on n'a jamais été temps. Oui, pour revivre ta chaleur, on le sentira. Mais reste toi. Aba. Ayɔ ba fufu alo na. Ouais, ok. Ah ah Merci, Jamie. Anyɔ akpɛ. Merci. Ala kpɛ Yeah. bɔ de. Aba. Jɔn mi la yi kɔ ese ma tsi ma gbɔ ba fufu ɖo na le fia. C'est vrai, nous sommes partis, beaucoup jusqu'en Europe. Atukutɔ mi yi kɔ ese ma. Atukutɔ mi yi kɔ gbɛ baba ba. Anyɔa. Eh, ok. Anyɔ bɔ si. Jamie, Nkpɔ bɔ de. Eh, Ayiwa. Asɔsɔ Ok, agbewo agbewo keke ya dzia de. Ame sia ame ne ŋlɔ keke ya kɔ da fi ɖe misia. Nye me dzi be ame ɖeke ɖe gba yɔm ma be fɔ ɖe asɔ. Atuku be yi ma mi ke dzɔdzɔ ma mia ŋutɔ mi le ŋusẽ kɔ na mi ŋusẽ na ɖeka dzia la. Ame ɖe be menyi fɔ ɖe o lo. Mi yɔ ame ma be ɖe. Afroda aɖaʋatɔwo nyasingbe. Nye me dzi be ame ɖeke dza ɖe ƒuƒu agblɔ be monsieur monsieur va afɔ ɖe nye me dzi o. Ame ma me président nyo me nyi me nyi président ɖe Togo be du o. Amea ame ɖeke mekɔ ame ma kɔ da afi ma o. Fiafi gbevue fiafie gbevue wònye. Ame ɖewo abu va ba aba monsieur monsieur fɔ ɖe ma ami ɖe asi mɔ keke ŋuti. Mi yɔ ame ma be ɖe aɖaʋatɔvi mizia afrod aɖaʋatɔvi nyasingbe ye gblɔ mi le. Fiafi gbevue amewutɔ ameʋunu la gbevue gbevue wònyo. Azɔ le ama etoa dzia etoa yi ke ne dzia gbevue amewutɔ gbevue wonyo. Ame ɖewo mi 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 ʋuʋu kɔa efɔ ɖe ami le mi mi ame vodzo la do aɖu aɖu mia dzi. Ame ma la ti anyi fɔ ɖa. Ema kpɔ mi le la anyi fɔ ɖa. Ɔba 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 esi ɖɔ du. Amewo le tɔgba me. Le va kɔ aba aba kɔ na ɖeviwo bo ne va mlɔ me. Ekɔ aba kɔ va mlɔ mlɔ mana amewo be wone mlɔ tɔgba me. Wogblɔ kɔ be wone le ame ya va tugu. Ame ma le nyui ɖe fia. Mma mia yɔ be fɔɖa. Mma yɔ me mi le be fɔɖa. Ava sɔ monsieur akɔ ɖo mma nua. Monsieur ma. Afa dzina ɖe ame yi kɔ le ƒuƒu be da ɖe akpa ɖe. Mi me kpɔ be amewo le si mea. Ma ba kple tɔkɔ va mana amewoa. Mi me kpɔ ba tukutɔ takɔ kukutɔ yi ko awɔ nɔ ƒuƒu be fe dzina be da ɖe akpa. Me kpɔ nɔ mi me kpɔa mia tɔ mi me kpɔ ma. Mi me kpɔ ma. Mi me kpɔ be ma ewɔ esi le tuku be dukɔa. Amewo le tɔgba kɔa. Me va kɔ aba va mana amewoa. Aba va mana ame le tɔgba mea. Mi me kpɔa edzɔ ma dzo dze ŋkpe dzi ɖe amewutɔ ameʋunu la yɔ kɔa. Bo ne le ame kɔ va tukua. Ne le wɔ ma kɔa tukua la gba. Ye ma dze mia gblɔ. Ne le wɔ ma ya kɔa ke tuku be dua la gba. Mo dza fɔ ŋkpekpe vi yoge ma dugo. Mo dza dugo aɖo mɔ me. Ame sia ame keke la dugoe. Ne le wɔ ma ya kɔa ke tukua gba. Misia ne me nyɔ ne le lé fe dzi na be wɔ ma ya kɔa ne le wɔ ma ya kɔa ke tukua keke la gba ŋke ma nyi ʋeʋe ma ya le tumo. Ŋke nyi ʋeʋe ma ya. Ŋke me. Ŋke koko mi ma kpɔ ʋla nu sia. Nu ka ŋke me. Mi ma nu sia mi ma kpɔ ʋla nu sia ha. Ɖeviwo yi suku me kpɔ dɔ ɖe ko wa o. Eze mi dza ekoe. Evia ema tukuvi tuku ya tsa mete wɔ ma ezo tete me le dua mo. Ezo tete me le dua mo. Ama osuna zo kaka asusu le kɔndzia asusu le morga. Fika mi se ma le kɔe. Mete menya masɔ ava nyi kapita. Menya du kpɔkplɔ bu ma afi ma nke me. Bu ma kaba le afi ma ma kpɔm. Nke nyi ʋeʋe ma le du mo. Menya du kpɔkplɔ be me ɖe kokoa. Va le afi ma be nyi president. Me ka yɔ ma ŋutɔ. Ɖeviwo mi zu ɖevi ma mi zu mi zu aɖaʋatɔ nya shingbe nyui ɖe mi zui la. Mi ma kpɔ ne mi zui ave nɔ ha. Mi zu ama la. Mi zu ma. Ame menya ame ɖeka ŋutɔ be president le afi o. Ezia menya ame ɖeka be president le sia. Ye ve wɔnyi ya ma ke Jacques Daniel. Jacques Daniel afɔgɔgblɔ me ƒu ɖi ʋeʋe ma. Ezia. Ma ke Jacques Daniel la le wɔ me ƒu ɖi afɔgɔgblɔ ma. Afɔku gblɔ ema le si eʋã le ŋkume ya be kaklɔ kɔ tu me ne wo nenea. Afi ma ma eʋã yi ke amewo si ɖa eʋã dze na wo nyui ɖea ne le kpɔ adze ɖeka fa ya amewo va la ba kaklɔ kɔ tu me ne wo nenea. Ŋkume le akpa ame le akpa ba agbo ɖe bu le agbo ɖe ma bu le kaka atsevia be ŋutome va kɔ ema ebe du mea. Ŋke nyi ʋeʋe ma ya. Wogblɔ kɔ va be fedzina ma be ma Ibrahim Traoré agbevɔe lekelekea. Mam nya mo ɖe. Wala be nyi polisi mam nya menya be no coup d'état wa. Ɖewo trɔ na kaka wɔ le sio kaka trɔ ɖo président. Ibrahim Traoré wɔ nyui ɖe mi me gbɔ vɔ akpa ɖe li ame wɔ nyui ɖo ɖe. Esia ŋke gblɔ mo le ame yi ko be susu me kɔ yi sukua be nya gblɔ mi le. Ema ke Jacques Daniel me kpɔ ma iligi le Gaboa. Eyi ke wɔ coup d'état me kpɔ be trɔ le sio ame wa da kɔa. Mi me gba dzidzatɔ ewu ɖeke dzi le Togo ɖe. Esia ne ma nya mo ma tia sɔ Gabon tete a compare le Togo be nya me me kpɔ be Bongo ɖe le afi ma Ali Bongo via va va wo le afi ma kaka kaka eɖi Togo be histoire vi ɖe tete. Mam ɖeke nya mo. Esia ne wɔ coup d'état le dume vɔa ɖewo trɔ va wɔna nga awɔ akɔ. Esia woatrɔ ada akɔ aso. Atrɔ so ame ɖe akɔ anɔ asia dzi aso. Esia eda ɖe fadzina ʋuʋu ba Ibrahim be ma wɔ gbevua meda la kpɔ ɖe. Meda la kpa ɖe kɔ ɖe. Esia ele wa nya ŋuvi aha va gblẽ tagbɔ nɔ aha koe ma gblẽ tagbɔ nɔ woe. Le va sa xɔvɔdzuviwo kaka le yi Nigeria ŋu afiwo le wɔme ga le wutɔ kple nɔ tsa wa ga tsa le kpe le be kpɔ ga wa ga ɖeke tsa me le asi o tagbɔ tsa me le asi o ma ke Jacques Daniel tagbɔe gblẽ nɔ woe. Atogoviwo ame ɖeke me yɔ ma be fɔ ɖe asɔ lo me fɔ ɖe mɔ aɖaʋatɔ vi nya shingbe ma aɖaʋatɔ amewula ameʋunu la me ʋeʋe ɖe ŋke ma nyi ʋeʋe ma le du o aɖaʋatɔ nya shingbe ŋke ma nyi ʋeʋe ma le du ma papa be yɔe me la gɔe va la va le me va fia na va le esia va gɔe fia na la va le me ŋke ma nyi ʋeʋe ma ŋutɔ le du o ŋke nyi ʋeʋe be ʋeʋe ma ŋke ma le du o menye wo ɖe gbefu ma gbe ke ma gbefu be ŋke ma ŋke nyi ʋeʋe ma le be yi suku tsa wa sukua tsa ho koe. Mete le dua be le be nyi bea économie tsa mele bo ɖeke nu. Nye me pafa me nyuie wa ne mexɔ tugua nye me su masɔ me nyi wa mate akplɔ tugua wuwe. Mate adzra dua ŋutɔ tsa ɖo awu ma afi ma. Ezia ne mexɔ tugua magblɔ na si. Ekpɔ tabli gbɔ gava kɔa. Afi mo ye phosphate le ema. Etugu be ƒu me dza tu afi wa anyi si ɖe kpɔe adzi la dzɔ. Le fia. Me dza va ne me va lumea ne le va ɖu lumea ne le kpɔ lumea dzi la dzɔ. Esia ne me trɔ yi basa be ŋgbo mea ne le kpɔ basa ɖa dzi la dzɔ. Le fia sika le afi ma. Esia afi ka edu kɔƒe yi ko nye du be ƒu mua ɖe. Fi ma wo tuna tutu gbã ma menya ne ko menya masɔ menyi na kapitɔ menya ne ke ŋutɔ. Esia ema aɖaʋatɔvi nya si gbe menya ne ko. Esia ne me dzo le afi ma wo keke vua medza va ta kpama ava kpali ma ava dapa afi wo ka ɖe kple tɔ ava tu mɔ tsa kekekeke va kɔ. Esia menya dɔ ɖeke o menya ɖeke o le be akɔ magicien be kɔ tu gbegblẽ ma gugugu mɔ mɔ klo ya ava kɔ ema agbledalɔ be afɔkpa ma nye ŋutɔ be via ma sɔ hunɔ be nyuie va me dzra ɖe wo woe menya me dzra ɖe wo woe. Esia hunɔ me yi wa ɖe le ba ema re keke me tu re va aƒe nye me nakpɔe mekɔ fu me wu woe. Nke ma nke ma eya ema lebe ema le toku be gatsa fi wa eglo fufu be srɔe la dzo ava xɔa menya hiã tsa dzidzia ahiã tsa menya hiã dzidzia menya hiã dzidzia ati adzi ahiã mele bo ɖeke nu la nke nyi ʋeʋe ƒe be ʋeʋe ma ŋutɔ le du me nke me. Fokɔku nusivi ɖe merci beaucoup. Fokɔku, merci beaucoup. Ok, Togbe, nye ŋkpɔ pumpolo. Ah, Ok, vas-y, kɔdzi vas-y. to ghetto pumpo après moi. On a bien pas vous, ntɔ de ko. Ame ɖe le ele bureau. Ah, oh, le bureau mais. Ame ɖe le gbɔ a, o te démuté kan wɛ. Eh, o, mi, ne tu nye ba ma te pompo fa problème lo. Ok, Carl, ah, où on donne la parole à Kodjo Toge. Dans les pompo. Ok. Oh, kene kan le gba ni igbo ya lo chale. Mi o tu Non, de il te donne la parole. Il faut bien, non. Ok, yamo shop shop comme le travail. Eh, enya wa mi ato, nya mu le gblɔ na mi o. Eh, nya Mawu ŋutɔ le na mi, Mawu le na mi sigbe ma dze si gasiaga mi atɔ zoa wa. Togotɔ enike ŋutɔ le gbale ti ma yi me. Il y a plusieurs occasions que Mawu ŋutɔ le na mi ne dzoa ma le zo ne dzoa miati te vɔa ɖe nye nya ke gbalẽ na mi le nɔ mi mu le ti te o quoi. Plusieurs fois on a mis mèche, on a mis ma si miatɔ zɔ wa miatɔ mi mu le tɔ zɔ. Gbekpe ke ba va ya ɖa. Togotɔ kuta miame ko le luta mle gbe mi solidarité. C'est encore une occasion. Fedina yi te enyi luta me nya ke ma gblɔ lo eke kpɔtɛ kpɔtɛ. Ɔtsɔtsɔ nya. Enua tsi lo tu etu. Yo ya fait terre. Donc miatɔ Fedina yi te nyi eku na nke mi le wɔ ya. Donc ne miatɔ mi ba bɔnu kakakakaka wogbe ti Fedina yi te kplɔ mia nyame na nyame luta ŋutɔ keke ŋkpa. Nyame luta to reposer ɖe Fedina yi te di o lo. Mais poids ke mele na e gba le flamme enu ko gba le de toa e le na mi gbe e gba le do zo mi le bidi gasiaga me e le de sekle to. Donc à occasion tɔ gba le na mi ya ni mi en solidarité mi en solidaire. C'est que mi dépasser, mi doit dépasser question de mouvement quoi. Ngba ni même le mouvement mais le ke mi ami lo lutte ya nyam le fie. Non. Mi ma te du lutte wa di nene o. Na mi sia mi le di me ya là ouais lutte aller à ma façon. On ke mi gba me et moi si je fais ma part, je fais à ma façon mi ato, c'est un faux problème. Mi to nya o. Lutte ya tant que mi fédéré mi ame effort qui est ensemble, mi peuple de Kamitité en tant qu'une seule personne. No wa ye lutte à saccader, à mi sia me le wole ma façon, c'est faux. On m'a te mi ma te do lutte le pepe di tant que à mi sia me le wole ma façon. Ne ni ligne de ka yo pa mi le. Mi ame force là éparpillé et ça va jamais marcher. Donc à occasion ya ne mi a solidaire derrière mi a défendre d'abord un Ferdinand été deuxième mi a sort des amewo quoi. Mi to le nuwɔn me mi na bon. M66 est lancé et il y a et mot d'ordre je l'ai soutenu. Ameɖewo la mena oh M66 lancé, yo yo me d'accord donc yo le neutre. Mu concours mi le wɔ le lutte ya me. Lutte a le ti gbe mena mouvement kudo ame sia ame le wɔ concours me ye la de fɔ radio. Parti politique wo wɔna nuwɔn parce que le dit ma le président. Donc o dit ma ya ya pouvoir donc o le concurrence de me. Mi a combattant mi ni mi ma te nɔ ya hoa gbedzi ya kpata mi sɔdza dzu ɖeka me tɔ vɔ sɔdzawo la ame ɖeke yɔ la da yɔ tso ya ame ɖewo ame ɖeke yɔ la da yɔ tso ya mu le possible mi ma te ɖu dzi gbe ɖo. Donc c'est encore occasion mi a bɔ ɖe du. Faut qu'on dépasse les trucs de mouvement. Oui, la dans mouvement mais la dans mouvement mais la dans solo mais il faut que on doit réussir à former ce bloc là qui nous si qui dans tout le bloc mais c'est unanime. Ne mot d'ordre tout le fond d'anime na ame na mot d'ordre ame na mot d'ordre. Togo to keke na mot d'ordre. Ya me sia me la soe ame sia me le wonuta. Ne information de toi Togo to keke sans information on va animer mouvement ya sur ame ya sur ame ya sur. On peut pas faire lutte mais ame sia la gbame le lutte de ma façon. Ya to foutaise nous qui mi gbona. Mais là lutte à ma façon mais tu anya c'est pas vrai. Mais ma te rudio. Unis towa ils sont un. Au fight na mi. Mia mi la un a fight o mia ma me me mia to mia me kam ya. Ame ame ni général eh mi plan ya. Ame ame ni colonel mi plan ya. Leke la ye la attaquer ya. Mi ma te rudigbero. Donc mia to wọn tɔ gbatɔ ma dzi si kudo nye na mi mia tɔ voavoa mi gba le fi gɛn gba le kpɔ nu parce que mi le organiser mi le solidaire ame sia ame le wɔ nua ne ke dzro ya ame ala va la zu nɔvia la tati fɔ nya si gbãtɔ ame ala va me wo me fɛ dzi na wɔ leke ame ala va me wo sɔ sisi bi wɔ leke yatɔ c'est le moment de solidarité dans les mi solidarité wɔn ɖe mi alɔ tellement fort mi alɔ tellement solide mais même ne traître ba mi ame tsã wɔn me trahison a ee eke ba gblɔ lo wɔn me trahison a n tɛnɔ di ne be kpo parce que o tɛnɔ tellement minime wɔn me puissance tɛnɔ tellement minime mais mi ame boule de feu a wɔn tɛnɔ bia mi sia mi va yi o trahi mi yɛ da bi o zi ɖeka va nɔ yi zi ɖeka parce que mi tɛnɔ tellement fort. Donc nya ma gblɔ il y a pas de solution miracle. Miakpata ame di mianya fɔ dzo ye mouvement mu concurrence yi me eye la nya fɔ concurrence mu le o miakpata mi le dzi ɖeka faut que mianɔ du formule magique mu le tant que mi mu le du wa mianɔ lutte afi kakakaka mi viwo la trɔ mi la trɔ di viwo viwo la di viwo atrɔ la wɔ lutte kakakaka fɔ ala bɔ yan zikpui dzi formule kpekpe mu le mi le di c'est enu mathématique, c'est très simple. Mi le di be ame 200 000, ame 100 000, ame 300 000 wono to jour de jour ke la nyi jour kɔtɛ ke mi la dégager ame wa vɔ mía ŋutɔ me mi former mouvement ame sia ame le eme nu donc ne M66 do 50 000 personnes, ne rupture do 30 000 personnes, ame ɖewo do 20 000 personnes donc ne M66 de wɔn M66 ye wɔ enya mouvement eye de mot d'ordre do donc ame ɖewo la mena bon yɔ yom le kpɔ yɔ ko de mot d'ordre wɔn automatiquement 200 000 personnes wa mi de 50 000 ou 30 000 parce que mi le gbɔn mena yɔ donc mi partisan wa o le billet de tout le monde tout dit on. Donc tant qu'on est divisé, il n'y aura jamais la masse, le mouvement de Dieu. C'est impossible, c'est mathématique quoi. Tant que même le Dieu wa mi n'a pas 100 000, 200 personnes, 200 000 personnes, le monde dit là il y a régime moi gbere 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 mi tie no live le fils gbe 1000 ans ne le not possible. Donc kele asi ya wa gblɔ et wa mi dépasser nu keke. Oui, ame sia la te nɔ mouvement me parce que localement mi nɔ gbɔnyɔ mais solidarité, les grandes décisions, les façons de parler nous keke ça doit être un bloc. Ne mi la te fight à moi parce que bloc wa tsɔ nyo le fight, c'est comme ça. Donc anya ke nya si nya ma gblɔ. Merci beaucoup. Ok, merci président. Merci. Ok, comment ça gbané ni Carl, obe pompo alors. Merci beaucoup. Mdakpe na monsieur. Maka tsã va lo nyɔnue lo. Ah, ok. Ke nyɔnua ne Ne yi ke gbɔe, ka ne yi ke gbɔe, nyikpɔ sɔgbe. Ok. Ah, ok, merci. Nya ke me ma biɔ question tutu ma le nye be. Donc ne se gɔmea fort le to ne France fifi nye be wongba le bo ɖe kpekpe nu na yewo ya. Un, eve gɔa ye ɖo ŋusẽ sɔ kudo France ye be le wɔ challenge ku France wa nu ke fort le to ne France wa. Alo nu ke fort le to na xixia keke wa be ye fort a efi ya ɖo ŋusẽ da kpankɔ ne wo wɔ exchange wa ye ma te libérer. Ah bon? Ah bon? Alo Poutine le ne ŋusẽ wa? Alo meke le ne ŋusẽ wa? En fait, allez, focal. Ok, ye dzi tɔ, mati micro a. Awo, ŋgba ti micro o. Mle dzi be míawɔ nua ye. Wokpɔ ke wòle biɔ bena edzi la wɔ bras de fer kudo France. En vrai de vrai, ne edu mi nyi mía keke mi le ŋgbo dome na míabe président. C'est clair be la défier France. Parce que Ah bon? ame sia ame nyi président le ye ŋutɔ be territoire dzi. Esɔ va yia, amewo coloniser mi va yi le dzume le fie. Egbea, on n'est plus à ça près bena France la va nɔ ɖo nu na Togo. O se gɔmea? Ʋua ne mi míagblɔ bena ne egbe míabe président bubutɔ le dzi la gblɔ be o bena France mu nyi ɖe kpe alo edzi la zɔn France dzi kotɔkotɔa. Enunue be la ke nyi ne mía keke megbe le du na mi. Ye be respecter se ko nyi sea ye Togoviwo keke be a míabe président eya. Mi le ŋgbodome nɛ. Vɔa o ma te nɔ wɔ nu ke mu le dzɔ dzi na mi o. Fifia la gbatrɔ va nɔ ɖe fiɔ le duta be bena eya ye le dzi la gblɔ bena ye ŋgba le France be gɔme. Aba, afɔ, aba, Oh, aɖaʋatɔwo nya si gbɔ nyi bubutɔ la patron ko. le kuku gã ɖe patron. Yakamo yo gbɔvɔe. Yasi mɔdzi, gbɔvɔe lo. Ole se nke ɖe gbɔme afokal. Parce que ne enu dzɔ ne mi dzagba kakakaka ne mi parce que egbe ne mi le nu yɔ mea amewo woe na mía mi le fi egbe ɖeke. O se nke ɖe gbɔme afokal. Laissez Donc, comme. c'est tout à fait légitime maintenant. Togo la dzi be ya imposer ŋutɔ ebe souveraineté, indépendance ke be nyi mi xɔ va yia. C'est tout à fait normal be mía en jouir à 100% ou à 1000%. Vua Ok. condition mu le réunir. Egbe mea ne amewo atsi te be ya pon ne France bi tsi te be ya pon poa. Egbe Togoviwo la be ya nɔ France be ŋgbodome o. Pourquoi? Parce que mi le kpɔe bena ne be ya wɔ bras de fer kudo France a, France la zã ebe ŋusẽ ke la sɔ ɖe dzoe. Mi nya bena ne France be ya zã ŋusẽa, Togo mu ɖo ŋusẽ ke la te be ahoa ku France o ɖe.